Selamat pagi. Pagi ini tanggal 9 Agustus 2020 dan sekarang udah jam 6 kurang 10. Kita pagi ini mau mendaki Bukit Tungkual, bukit di salah satu Nagari Maek ini. Kita lihat pemandangannya dari atas bagaimana. Oke, ikutin terus. Guys, ya. Guys, mana guys? Kita mau mendaki ini, guys. Ya, Bu. Sampai sini ya, guys. Dek, Yan. Udah nampak bagus lagi, guys. Ya. Mana, Bu? Mantap. Hah? Wow. Ah, iyo. Ya. Iya. Incoming kan, MR ni kan. Ketek lagi. Ha, semangat. Sampai. Sampai. Sandal aku, guys. Ada yang lolok. Indak. Iya. Ah, kalau dulu, Kak. Bu. Yan? Tuh. Hah? Foto lah nak abih kabut. Mantap dah. Kakak, ai, kakak lah, kakak. Kakak, kakak. Adek. Tambah lu, tambah lu. Yen. Video. Itu. Lah. Litak. Dek. Masih video. Dia video kan? Ulang, lihat, lihat. Ayo, iyalah, tunggu dulu. Apa nama anak Ipel? Anak Ipel. Apa? Oh, iya lah jadi, ha. Kawan-kawan orang oto. Minta ambil anu sama. Dua. Wah, ibu. Tu, dua. Lagi, Bu. Tu, dua. Tap. Dulu. Dua, ya, dua. Tap. Pak lah, Pak. Sama kita, Pak. Pak lah, Pak. Samo Bromo ya. Bromo apo lah, jadi ke Bromo. Tu, dua. Lagi. Tu, dua. Iya. Cuit, cuit. Adik sama apak dak? Iya. Ko, pistol kah? Ndak nampak sampai bawah. Pecinta alam. Tu, dua. Lagi. Mantap. Kak Lydia lah sama apak lah. Tu, dua. Kak Lydia sama apak lah. Wah, iko mantap, ko sadang video, guys. Wuh. Agak tikus tak? Sila. Satu, dua. Satu, dua. Ada kolam ko dek matahari. Satu, dua. Silemo. Dulu. Iyo, situ, Cak. Tu, dua. Ada tukang pociaknyo. Ya. Tu, dua. Eh, tegak lah. Tu, dua. Satu, dua, lagi. Satu, dua, tap. Tu ada kami kemarin. Kak, di tenda tu, tu, Kak. Ya. Ni mancak. Ni mah, Dek. Tah. Tu, dua. Ah. Tu. Agak ka siko, Dek, ah. Nak mangembang. Orang-orang luar kan, siapa kan? Perkenalkan diri aja. Cucu Bomet kan? Iya kan? Gus Rian. Mana Ibu Siot lah, ya? Mana anak Bu Siot? Apa? Siluet. Nah, nanti kolam aja kan? Iya. Situ yang rancak dia. Ah, ya udah, aku situ. Ah, situlah. Jangan kau naik lami abang-abang tu. Ndak, ndak masuk bumbu dah. Masuklah tu. Cika. Tu, tu lando lo mina. Durian masak ni, masak je nah. Ah, durian ko nah? Situ aja lah. Tu, Gian kepalo Yan, tolong buka. Tu, dua. Oke. Tu, dua. Ah, tu, kayak gini, mandok ka siko. Ka bungkuan tangannya setek. Tu, dua. Tu, dua. Tap. Hola. Lah. Dah. Kak ilalang-ilalang tu nak. Kak Yan lah, Kak Yan situ, Kak Yan. Foto lalu, foto lalu, foto lalu sama Nabi. Bunda. Eh, iya. Ndak ngopi pagi tu. Tu. Dua. Tu, dua. Awas, Dik. Bu, duduk, Bu. Yo. Tu, dua. Tu, dua. Tap. Nah. Kak. Kak Yan. Lah, yo. Macam-macam parangai nak diaja. Jadi parangai. Mana? Bon, kami tunggu di batu. Batu batikam. Ah, serucut-serucut. Katen sweater kak tu. Ih, kakak, celana kak putiah. Pek lah. Katen sweater. Malas imut. Ngambok yakin kak. Keceknyo bak karek ko pai kak. Ini poinnya katang. Lambek dah jago tan. Selesai mendaki dan ini pada kecapean. Ya. Minum dulu, Bu. Itu yang kita daki tadi, tadi puncak itu tadi, guys. Oke, guys, bye-bye.